Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc, yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, ih hnoi mbuo duqv daaih mangc taux 41 zaang aqv. Mbuo daaih taux 41 zaang aqv. Naaiv zaang caux jiex daaih wuov zaang gengh peux duqv go haic. Mbuo buatc la'kuqv Yosepv yiem jienv wuov loh, mienh yaac maiv jangx taux ninh, gengh ndoqc haic yaac zuqc guangc jienv wuov. Mv baac naaiv deix yietc zungv cuotv daaih se weic oix bun Ziouv nyei za'eix zoux ziangx yiem Yosepv nyei maengc. Se gorngv ih zanc mbuo nyunc bun Tin-Hungh nyei buoz dorh jienv mbuo nyei maengc nor, ziouc zoux bun mbuo nyei maengc maiv hnangv loz wuov nor. Naaiv zaang mbuo buatc Yosepv cuotv loh daaih weic tengx Faalo porv mengh mbeix. Faalo orn ninh zoux hlo gunv jienv I^yipv Deic-Bung. Ninh duqv longc yiem ong-zingh zoux sai mienh nyei sieqv, Aa^se^natv, zoux auv. Ninh duqv i dauh dorn, Maa^natv^se caux E^faa^im. Yiem naaiv zaang mbuo buatc Tin-Hungh dorh jienv Yosepv nyei maengc. Yosepv yaac hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv ninh, dongh buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Naaiv buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong se bun ninh maaih noic diev duqv. Naaiv deix zien sic cuotv daaih yiem Lomaa da'5 zaang da'3 yiemc. Maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Naaiv buatc duqv mengh nyei yiem Yosepv nyei maengc. Yiem naaiv mbuo buatc dorh Yosepv mingh yiem jienv Faalo nyei nza'hmien. Fih hnangv nyei nqa'haav Ndaa^ni^en yaac duqv dorh mingh yiem jienv Ne^mbu^katv^netv^saa nyei nza'hmien. Ninh mbuo i dauh yietc zungv se tengx porv mengh mbeix nyei mienh. Mbuo samx mangc taux yiem naaiv zaang nyei setv mueiz wuov deix se maaih ngorc hnaangx. Weic haaix diuc Tin-Hungh nyei za'eix bun ngorc hnaangx? Tin-Hungh oix longc ngorc hnaangx naaiv deix jauv dorh Yaakopv nyei hmuangv doic cuotv Kaa^naa^an Deic-Bung, leih nqoi Kaa^naa^an Mienh nyei zuiz, dorh ninh mbuo mingh yiem I^yipv Deic-Bung, se ganh ca'lengc bun ninh mbuo yiem lengh nyei dorngx, se yiem Go^cen Zingh. Tin-Hungh nyei za'eix se maaih camv nyei, mv baac naaiv se benx yietc nyungc Ziouv nyei za'eix buatc duqv mengh nyei. Mbuo daaih mangc taux Faalo nyei mbeix. Jiex daaih wuov zaang tengx Faalo bouh a'ngunc diuv wuov dauh domh jien caux Yosepv juangc norm loh yiem. Yosepv tengx wuov dauh porv mengh mbeix wuov dauh jien cuotv loh mingh. Yosepv tov wuov dauh yiem Faalo nyei nza'hmien jangx taux deix ninh, mv baac wuov dauh maiv duqv jangx taux ninh yaac la'kuqv ninh. Ih zanc Tin-Hungh bun Faalo mbeix buatc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 41 zaang da'1 yiemc. Jiex daaih buangv 2 hnyangx, Faalo Hungh mbeix norm mbeix, mbeix buatc ninh ganh souv jienv Nai^aa Ndaaih hlen. Samx mangc ziangh hoc jiex mingh duqv 2 hnyangx, Yosepv yiem loh 2 hnyangx. Zuov nyungc baav cuotv daaih jiex mingh se benx Faalo nyei mbeix. Da'2 taux da'3 yiemc. Maaih siec dauh yangh ngongh nyeiz, nzueic nyei, junc nyei, yiem ndaaih cuotv daaih yiem wuov nyanc luoqc diqc normh. Aengx maaih siec dauh yangh ngongh nyeiz, korng jaic nyei, a'mangc nyei, yiem Nai^aa Ndaaih cuotv daaih souv jienv junc wuov deix ngongh nyeiz ga'hlen. Faalo mbeix buatc Maaih siec dauh yangh ngongh nyeiz nzueic nyei, junc nyei, aengx maaih siec dauh yangh ngongh nyeiz korng jaic nyei, a'mangc nyei. Yie hnamv daaih junc wuov deix daaih za'gengh nzueic gorx orqc. Hnangv mbuo zinh ndaangc duqv yungz dungz wuov fai ih zanc maaih deix corc zei yungz jienv dungz nyei, dungz junc se gengh buatc nzueic orqc, ngongh junc yaac nzueic. Mv baac gorngv taux dungz jaic fai ngongh jaic naaiv gengh a'mangc gorx gengh haiz mv oix mangc orqc. Taux nqaai gorngv ziangh hoc taux maiv hnangv nyanc nyei ziangh hoc naaic gengh buatc ngongh jaic gorx gengh buatc korv-lienh nyei orqc. Yie hnamv daaih naaiv daaih zungv gauh a'mangc dongh ndau mbuo buatc wuov orqc, weic zuqc gengh ba'laqc jaic haic orqc. Mbuo aengx mangc da'feix yiemc gorngv, ngongh jaic ziouc nyanc nzengc wuov deix siec dauh ngongh junc. Mbeix liuz, hungh diex ziouc nyie daaih aqv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, ngongh jaic corc aengx nyanc ngongh junc. Naaiv gengh mbuo mv haih bieqc hnyouv orqc, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou, mangc gaax Yosepv hnangv nor porv mbeix orqc, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Mbuo aengx mangc jienv mingh Ging-Sou ninh aengx gorngv taux, buatc gorngv Faalo nyie daaih ninh hnamv maiv tong ninh nyei mbeix maaih haaix nyungc eix leiz. Ninh maiv hiuv eix leiz naaiv norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh haih porv mengh bun ninh muangx. Ging-Sou aengx gorngv yiem naaiv da'hmz taux da'betv yiemc, hungh diex aengx njormh mingh mbeix da'nyeic norm mbeix. Mbeix buatc maaih zungh mbiauh cuotv siec dorv, yietc zungv jauh nyei, yangh nyei. Nqa'haav aengx cuotv siec dorv mbiauh maux, jieqv nyei, laaix zuqc dong bung maengx nyei nziaaux buonc. Mbiauh maux naqv nzengc wuov deix siec dorv jauh nyei, yangh nyei mbiauh mi'aqv. Faalo Hungh ziouc nyie daaih hiuv duqv ninh mbeix buatc. Da'nyeic ndorm ninh haiz hnyouv maiv henh, ziouc heuc I^yipv Deic-Bung nyei mangc sou porv mbeix nyei fin-saeng caux guaih gorqv fin-saeng yietc zungv daaih. Faalo ziouc gorngv ninh nyei mbeix bun ninh mbuo muangx, mv baac maiv maaih haaix dauh haih porv duqv mbeix cuotv. Yiem I^yipv Deic-Bung nyei mangc sou porv mbeix nyei fin-saeng caux guaih gorqv fin-saeng yietc zungv daaih weic oix tengx hungh diex porv mengh mbeix, tengx bouh diuv bun Faalo Hungh wuov dauh jien yiem jienv wuov nyei. Maiv maaih haaix dauh haih porv mbeix. Tengx bouh a'ngunc diuv naaiv dauh jien ziouc gorngv, da'juov yiemc, wuov zanc tengx Faalo Hungh bouh diuv wuov dauh domh jien gorngv mbuox hungh diex, Ih hnoi yie jangx zuqc yie zoux dorngc nyei sic aqv. Ninh gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc bun Faalo muangx. Duqv gorngv taux ninh mbeix nyei jauv mv baac maaih dauh mienh yiem wuov loh heuc Yosepv, tengx ninh porv mbeix, tengx ninh mbuo i dauh jien porv mbeix liuz za'gengh zien hnangv naaic nyei, mv baac ninh la'kuqv liuz lauh aqv. Liuz ih zanc ninh cingx daaih jangx zuqc, ninh cingx daaih aengx gorngv deix jauv bun Faalo muangx. Da'10 taux 13 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Maaih nzunc hungh diex qiex jiez ninh nyei bou ziouc zorqv yie caux zoux njuov nyei domh jien mingh wuonx jienv yiem wuov goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv nyei biauv wuov norm loh. Maaih muonz nor, yie mbuo i dauh zungv mbeix mbeix, yietc dauh nyei mbeix maaih yietc nyungc eix leiz. Maaih dauh Hipv^lu Mienh lunx mienh yaac caux yie mbuo zuqc wuonx jienv loh. Ninh zoux goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv nyei nouh. Yie mbuo gorngv yie mbuo nyei mbeix bun ninh muangx. Ninh ziouc ziux gorqv-mienh nyei mbeix porv mbeix nyei eix leiz. Nqa'haav za'gengh doix-diuc nzengc ninh porv nyei eix leiz. Yie duqv zoux gong hnangv zinh ndaangc nor, mv baac zoux njuov wuov dauh zuqc dorh mingh ndiux jienv ndiangx daix guangc. Faalo gorngv, Yie duqv seix mangc nzengc dauh dauh mi'aqv, weic zuqc naaiv dauh mienh haih tengx meih porv mengh mbeix caux zoux njuov wuov dauh nyei mbeix, bun ninh daaih lorz yie, weic zuqc yie hiuv duqv yie nyei mbeix gengh longc jienv haic. Mbuo aengx mangc taux Yosepv tengx porv mengh Faalo nyei mbeix. 14 yiemc, Faalo Hungh ziouc paaiv mienh mingh heuc Yosepv daaih. Ninh mbuo ziouc siepv-siepv nyei mingh dorh ninh cuotv. Yosepv nyei siaam japv mba'biei, yienc nqoi lui-houx mingh taux Faalo Hungh nyei nza'hmien. Mbuo samx mangc Yosepv oix zuqc japv mba'biei, Janx-Taiv waac gorngv nyei, gorngv teix nqoi mba'biei. Wuov gitv lungh ndiev nyei Hipv^lu Mienh se maiv teix jiex ninh mbuo nyei mba'biei. Mv baac meih duqv samx mangc nyei fai? I^yipv Mienh nyei miuc-fangx caux ninh mbuo waac daaih nyei fangx se benx teix nqoi m'nqorngv mba'biei nyei fai maiv zeiz? Maaih ziex dauh jien liouh jienv ninh mbuo nyei siaam weic bun mienh taaih ninh mbuo nyei gong-mengh. Maaih njaaux nyei waac taux naaiv douz jauv-louc. Naaiv dauh m'jangc dorn yiem loh cuotv daaih, ninh oix zuqc japv mba'biei, teix nqoi mba'biei, yienc cuotv zuiz-mienh nyei lui-houx, weic zuqv jienv yiem hungh dinc zoux gong nyei lui-houx. Naaiv se benx ninh nyei siang-maengc, se hnangv daix mingh aengx nangh daaih wuov nor. Ih zanc ninh mingh lorz Janx yiem naaiv se benx Giduc nyei fangx bun mbuo. 15 yiemc, hungh diex gorngv mbuox ninh, Yie mbeix norm mbeix yaac maiv maaih haaix dauh haih porv duqv cuotv. Yie haiz mienh gorngv meih haiz liuz mbeix ziouc haih porv mbeix nyei. Samx mangc Yosepv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. 16 yiemc, Yosepv dau Faalo Hungh, Se maiv zeiz yie haih porv mbeix. Tin-Hungh ganh oix porv duqv horpc mbuox Faalo. Ei Yosepv mangc, Tin-Hungh oix duqv zipv njang-laangc hnangv. Ninh oix bun Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc faix fim nyei, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc gong. Se gorngv mbuo duqv Ziouv nyei fuqv se weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc. Yosepv hiuv duqv naaiv deix jauv longx nyei. Ninh gorngv, Se maiv zeiz yie haih porv mbeix. Tin-Hungh ganh oix porv duqv horpc mbuox Faalo. Faalo gorngv ninh mbeix bun Yosepv muangx, zien-zien naaiv se benx i nzunc mbeix, mv baac se benx yietc nyungc eix leiz hnangv. 25 yiemc, Yosepv ziouc gorngv mbuox Faalo Hungh, I norm mbeix nyei eix leiz zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh jaa-ndaangc bun meih hiuv duqv ninh oix hnangv haaix nor zoux. Yosepv gorngv mbuox Faalo naaiv se benx yietc norm mbeix, se gorngv taux yietc zungv eix leiz hnangv. Dongh Faalo duqv zipv i nzunc se zoux bun naaiv se longc jienv haic. Mbeix nyei gorn-baengx se Tin-Hungh jaa-ndaangc bun Faalo hiuv duqv ninh oix hnangv haaix nor zoux. 26 taux 31 yiemc. Wuov deix siec dauh yangh ngongh junc beiv 7 hnyangx. Wuov deix siec dorv mbiauh jauh yaac beiv 7 hnyangx. I norm mbeix nyei eix leiz se fih hnangv nyei. Nqa'haav cuotv wuov deix siec dauh yangh ngongh jaic nyei, a'mangc nyei, caux wuov deix siec dorv mbiauh maux zuqc dong bung maengx nyei nziaaux buonc jieqv mingh, se beiv 7 hnyangx domh huaang domh ngorc. Naaiv za'gengh hnangv yie mbuox liuz hungh diex wuov nor, Tin-Hungh oix bun meih hiuv duqv ninh oix hnangv haaix nor zoux. Yiem naaiv mingh 7 hnyangx gu'nyuoz, gormx I^yipv Deic-Bung bungx-zuoqc longx. Nqa'haav aengx maaih 7 hnyangx domh huaang domh ngorc, laaix ngorc hnaangx, mienh zungv oix la'kuqv bungx-zuoqc longx nyei hnyangx, deic-bung yaac oix waaic nzengc. Taux ngorc nyei ziangh hoc ba'laqc ngorc duqv kouv haic, mienh ziouc la'kuqv nzengc bungx-zuoqc longx nyei ziangh hoc. Naaiv se gorngv taux zinh hoz nyei waac. Yiem naaiv mingh 7 hnyangx gu'nyuoz, gormx I^yipv Deic-Bung bungx-zuoqc longx. Nqa'haav aengx maaih 7 hnyangx gu'nyuoz buangh domh huaang domh ngorc, laaix ngorc hnaangx. 32 yiemc, hungh diex mbeix naaiv deix i norm mbeix biux mengh Tin-Hungh dingc ziangx hnangv naaiv nor zoux yaac oix siepv-siepv nyei zoux. Tin-Hungh dingc ziangx ngorc hnaangx nyei ziangh hoc mi'aqv. Tin-Hungh oix bun Faalo hiuv duqv ndaangc jiex mingh. Yosepv gorngv mbuox Faalo oix zuqc zoux nyei. 33 taux 37 yiemc. Hnangv naaiv tov hungh diex ginv dauh guai nyei, maaih cong-mengh nyei mienh, orn ninh gunv I^yipv Deic-Bung, aengx orn deix jien gunv gormx deic-bung. Naaiv deix bungx-zuoqc longx nyei 7 hnyangx gu'nyuoz, oix zuqc siou yietc zungv gaeng-zuangx biaa gouv nyei yietc gouv. Naaiv deix hnyangx-zingh longx nyei ziangh hoc, naaiv deix jien oix zuqc zorqv laangh ziqc gapv nzoih guei Faalo Hungh nyei buoz-ndiev, siou jienv yiem norm-norm zingh zoux nyanc hopv. Naaiv deix laangh ziqc siou jienv mbungh I^yipv Deic-Bung ngorc 7 hnyangx nyei ziangh hoc, ziouc maaih nyanc maaih hopv, weic maiv bun deic-bung laaix ngorc hnaangx zuqc mietc nzengc. Faalo Hungh caux ninh nyei yietc zungv jien haiz Yosepv nyei za'eix longx nyei. Yosepv duqv gorngv mbuox Faalo Hungh, Naaiv deix bungx zuoqc longx nyei ziangh hoc oix zuqc siou jienv laangh ziqc weic wuov deix ngorc nyei siec hnyangx. Mbuo buatc taux Yosepv tengx porv mbeix liuz, corc aengx maaih za'eix aengx mbuox ziangx gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, gengh mbuox nzengc bun Faalo Hungh muangx. Mbuo aengx mangc Faalo orn Yosepv gunv nzengc I^yipv Deic-Bung. Yiem naaiv 41 zaang 38 taux 41 yiemc. Hungh diex gorngv mbuox ninh nyei zuangx jien, Mbuo haih lorz duqv ganh dauh hnangv naaiv dauh maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai? Ninh gorngv mbuox Yosepv, Weic zuqc Tin-Hungh bun meih hiuv duqv naaiv deix yietc zungv sic, maiv maaih haaix dauh ndongc meih guai yaac maaih cong-mengh. Yie oix bun meih goux yie nyei dinc, yie nyei zuangx baeqc fingx yaac oix zuqc mbuoqc meih, muangx meih nyei waac. Kungx yie ganh maaih lingc gauh hlo jiex meih nyei hnangv. Faalo Hungh aengx gorngv mbuox Yosepv, Yie ih zanc orn meih gunv nzengc I^yipv Deic-Bung. Mbuo samx mangc yiem naaiv longc jienv nyei. Daauh dangh naaiv dauh m'jangc dorn yiem wuov loh, mienh la'kuqv ninh mi'aqv, zuqc guangc jienv bun ninh ndoqc haic. Ih zanc taux ziangh hoc aqv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih porv mengh Faalo nyei mbeix aqv. Maiv daan porv mengh mbeix hnangv, mv baac ninh jorm hnyouv nyei, yaac maaih banh zeic nyei. Ninh duqv mbuox Faalo oix zuqc zoux nyei. Zeiz nyei, Tin-Hungh dorh jienv ninh zoux naaiv deix nyungc-nyungc gong, maaih ngorc hnaangx gormx naaiv lungh ndiev nzengc. Liemh jienv I^yipv Deic-Bung yaac hoic duqv zuqc nyei, weic zuqc I^yipv Deic-Bung maaih wuom longx haic, maiv qiemx zuqc bangc mbiungc. Maaih Nai^aa Ndaaih nyei wuom-nyuonh se yiem Aa^faa^li^gaa daaih, yaac bun wuom gaux duqv yungz I^yipv Deic-Bung. Hnangv naaic, lungh haanz gau zoux bun I^yipv Deic-Bung zungv maiv maaih wuom gaux longc. Jiex daaih hnyangx-hnyangx maaih wuom buangv taux mbienx, dorh bungx-zuoqc longx nyei daaih bun I^yipv Deic-Bung. Mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv aengx maaih siec hnyangx ngorc hnaangx, ziouc haih hoic zuqc I^yipv Deic-Bung. Faalo muangx Yosepv hnangv naaic gorngv liuz, weic zuqc Yosepv gorngv daaih gengh horpc nyei. Maaih haaix dauh haih goux duqv gong gauh longx Yosepv? Faalo buatc Yosepv se maaih banh zeic nyei mienh. Meih buatc nyei fai, yiem Bo^ti^faa nyei biauv Tin-Hungh njaaux ninh, m'nziex mbuo hnamv daaih weic haaix diuc Tin-Hungh cingx nqoi nzuih bun Yosepv mingh yiem Bo^ti^faa nyei biauv? Ih zanc mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo buatc yiem Bo^ti^faa nyei biauv ninh duqv hoqc ziex nyungc camv haic. Ninh duqv goux nyungc-nyungc gong yiem Bo^ti^faa nyei biauv. Ih zanc mbuo buatc Yosepv duqv goux nzengc yietc zungv nyungc-nyungc yiem I^yipv Deic-Bung. Naaiv se benx yietc nyungc tiuv daaih yiem Yosepv nyei maengc. Yosepv yiem loh cuotv daaih mingh tengx Faalo zoux gong, se maaih Faalo Hungh yietc dauh hnangv gauh hlo ninh. Naaiv gengh benx longx jiex haic nyei gong, yaac benx gorngv ninh duqv zoux hlo haic. Gorngv mv ndongc Faalo hnangv, mv baac yietc norm I^yipv Guoqv ninh yaac duqv gunv nzengc. Ninh yaac duqv gunv nzengc. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh gorngv buatc Tin-Hungh dorh jienv Yosepv nyei ziangh maengc, dongh ninh buangh zuqc kouv, buangh zuqc mienh zoux hoic ninh, mv baac ninh corc diev jienv. Ninh kungx hnamv gorngv oix zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix hnangv. Mv baac taux yietc norm hnoi Tin-Hungh bouh ninh faaux hlang dorh jienv ninh nyei maengc daaih taux naaiv. Mbuo aengx mangc 42 yiemc. Faalo Hungh ziouc hlutv maaih yienx nyei buoz-ndoqv nzaeng tengx Yosepv dangh jienv, bun ninh zuqv jienv la'maah ndie-muonc nyei lui-ndaauv, aengx zorqv diuh jiem-limc kuangx jienv ninh nyei jaang. Se gorngv yietv zatv naaiv norm buoz-ndoqv nzaeng njiec wuov daapc zuoqc hnangv. Janx-Taiv waac se เทียนไข. Naaiv se benx Faalo nyei mbuox. Faalo orn Yosepv zoux gong div ninh. Yosepv maaih leiz longc Faalo Hungh nyei buoz-ndoqv nzaeng. Mborqv buoz-ndoqv nzaeng njiec se njiec Faalo nyei mbuox. 43 taux 45 yiemc Ging-Sou gorngv, Faalo yaac bun Yosepv zueiz ninh nyei da'nyeic norm maaz-cie. Aengx maaih mienh mingh ndaangc heuc jienv gorngv, Gueic njiec oc. Faalo Hungh hnangv naaiv orn ninh gunv I^yipv Deic-Bung. Faalo aengx gorngv mbuox Yosepv, Yie zoux Faalo Hungh diex. Cuotv liuz meih ganh nqoi nzuih, Yiem naaiv I^yipv Deic-Bung maiv maaih haaix dauh haih zoux haaix nyungc. Yosepv longc Aa^se^natv zoux auv. 45 yiemc. Hungh diex tengx Yosepv cuotv norm I^yipv Deic-Bung nyei mbuox heuc Saa^fe^natv Baa^ne^aa, yaac zorqv ôn zingh nyei sai mienh, Bo^ti^fe^laa nyei sieqv, Aa^se^natv, bun Yosepv longc zoux auv. Yosepv ziouc cuotv mingh zaah gormx I^yipv Deic-Bung. Saa^fe^natv Baa^ne^aa naaiv norm mbuox se benx loz-hnoi I^yipv Mienh nyei mbuox, eix leiz se biux mengh dongh bingx jienv nyei sic wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Mbuo buatc Yosepv duqv cuotv loh daaih aqv. Ninh yaac duqv zoux hlo haic, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh ninh nyei maengc. Ninh yaac gengh gan longx, sienx longx Tin-Hungh. Mbuo buatc taux dongh ninh buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, ninh zuqc yiem wuov loh mv baac ninh maiv guaix Tin-Hungh, ninh maiv ngopv, ninh maiv hemx Tin-Hungh. Naaiv douc Ging-Sou gengh njaaux duqv mbuo nyei maengc camv nyei. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo hnangv Yosepv nor, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo yaac oix zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv. Liuz maaih norm hnoi Tin-Hungh yaac haih bun mbuo nyei maengc duqv longx nyei. Ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo hoqc nzengc mbuoqc naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem, yaac tipv qaqv yaac ceix fuqv mbuo nyei maengc oc. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv Yesu. Maiv gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daaih yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv ciev ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.